Dol, wag yan. Wag dol, may truck. Ay. Ah! Angkas. Yay. Napakin. Yun oh. Ang saya ni ate. Ngiting tagumpay. Hey. Yay. Part ang dol, wag yan. Wag dol, may truck. Ay na dol, wag yan. Wag dol, may truck. Dol. Ay, oh no. Mama si kuya. Buti hindi siya nakain. Sabi ko truck yan. Laki. Dol, yung motor pumasok sa truck. Wag dol. So yun, pumasok dol yung ano dol, yung motor dol pumasok sa truck.